dolazi! Srećan rođendan, Ajla! Wow, sviđa mi se! Pošto si princeza Zvezda, napravili smo ti posebnu pesmu. Make a wish, 'cause everything you've ever wanted is one dream away. Just the universe, 'cause it will make all your desires come to life. Ask a shooting star, and it will make your dreams come true. They can fall right from the sky into your life. Hvala, bebe, najbolje ste! Star Magic Tears! Wow, zvezda padalica. Wow. Moramo da zamislimo želju. Želim da kuvam bez prestanka. Želim da mogu visoko da pevam. Želim da mi noge neprestano klizaju. Želim stalno da lebdim kao balon. Zvezdo padalice, ispuni nam želju! Wow, lebdim! Ha! Jej, sviđa mi se! Živela magija, zvezda padalica! Napravila sam burgere. Jedan za poneti. Dobri su. Njam! Idem da napravim još. Mafini! Njam! Torta! Njam, njam! I pizza! Njam, njam, njam! Ne mogu da prestanem! Sada želim da prestanem! Mogu da siđem dole. Pokušaj s ovim i vidjet ćeš. Uf, uhvatila sam ih. Špageti! Još špageta! Špagete. Ne želim špagete. Smučilo se i meni. Razbila sam staklo. Moramo nešto učiniti da isključimo želje. Isključite želje? Mislim da imam rešenje za vaš problem. Jednom davno postojalo je više beba koje su mrzele svoje želje koje su dobile od zvezde padalice. Otišle su da razgovaraju sa najmudrijom bebom koja je znala da samo druga zvezda padalica može ugasiti njihove želje. Ali ta zvezda će se roditi samo iz suze pravog osjećanja. Od iste bebe koja je zaplakala prva. Moramo da raznežimo Ajlu. Da je dotaknemo srećom. Vezat ću te da ne pobegneš. Hvala, mnogo bolje. Ajla! Ajla? Ha? Nacrtali smo ti sliku da slavimo tvoj rođendan. Pogledaj, da li ti se sviđa? Kako je lepa! Hvala vam! Stavit ću je ovde da je gledam svakog dana. Evo ti zagrljaj, Ajla. Super, zagrljaj. Hvala vam puno, bebe. Nije uspelo. Ajla se nije raznežila. Ostaćemo ovako zauvek. Da. Kada bismo mogli da se vratimo u trenutak kada smo rekle želje. Samo smo tražile stvari za sebe. Nismo delile. Sebične smo. Kada bih mogla da ponovim želju, zamolila bih da provedemo vrijeme sedeći i igrajući se sa prijateljima. I ja bih tražila da delim obroke sa vama, čak i ako nisu kolači. I želim da svi pevamo zajedno, ali bez lomljenja stakla. Ja bih tražila da sletim i grlim sve. To su dobre želje. Star Magic Tears! Zvezda padalice tako sjajna, molim te ispravi sve. Oj! Šta se dešava? Usporavam. Više ne lebdim. Dobro smo kao i uvek. Najzad. Zdravo, bebe. To sam bila ja. Čula sam vas i vaše nove želje su me zaista dirnule. Hvala ti. Još kolačića, Koni, ali možeš prestati da pečeš? Da, ali vreme za užinu. Voljela bih nešto slatko.